Idi kalman laeng. Programang nging kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Teran, intayon rugyan nga ibasa rito'y pakasalitaan iti kalman laeng ni pagayam tayong Mylene nga napauluan iti bibmato apuso. Sagudayin nga iti surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nami takaskas di nga sladyak amuti umisem. Huwag nakamiso utaklata ket bigbigat. No pa'y naka-enroll akon para iti muna nga semestre ti maudin tawin ko iti kolehyo, iti kursok nga accountancy. Meaning manong nami adda ako iti 4th year college. Nasalasala ta kami nga may kat iti barukong kutipong tot ken gura nga kargargaek. Makapungpung tuta, makagurguraak. Dahil dati kargargaek manong. Kaya talaga nga dinto pulos mapukaw dahil nga kura. Nga idi pa lang ubingak. Kat kargargaek dahil nga kura. Dahil ko nada manong nami nga bimmato kano ti puso. Nang runa itay, tanagsalita kami kay ni mama. Ngayon bes ko manong nami nga mangted ti kwarta nga pag-enroll ko. Ngayon baga na kit din. Ngay sardin ko ano pala tagbasa. Ha! Buisit! Hey, my God! What's wrong with you, Mylene? Aha. Abay, Alex. You are physically present but you are mentally absent. Pasensya ka na, Alex. May ramraman ka ti problema. Anya man ng mga dalawak. Take two. Anya man ng amin ti problema, sweetheart. Di lang ang balin. Nga di nag-awawagan di sweetheart. Tama nga ibagada nga ada nagkinawatan tan, Alex. Si Kamet, Mylene. Ori no, di ka-awagan di sweetheart. Ha? Di ka-awagan di sweetheart. Ngayon ti amo, di kiti padat ang estudyante. Nagro na ka nagdi classmates ta. Kat agayan ayatan. Ngayon saan nga mo doon na ita? Si Kamet. Agpeso nga tinapay inaklon. Di mo pa imbaga kanyang ti I love you too. Ngayon iti kinadagkata, iti kinaklose ti tunggal may sakarata. Kaawatan ang ipatpatagnak. Agbimpinagtagta. You love me and I love you. Di ko mga nayunan ti problema ka, Alex. Please. Ana? Saan mo ko mga nayunan ti problema ko na? Si Kamil, kahit kailangan parang sa akin ko. Kahit ko mga paismen. Nadikat nakarupakin ka. Uy! Alis to ka, bumakat. Doon kasta nga nakarupangat ka. Di ka marigatan? Ha? Madas-depress ka. Mabadtripa kita eh. Ana? Nabadtripa kita kini mama. Kalbasan na kasikaman timang badtrip ka niya. Okay. Sa kakaroon ng nagpugtot. Yung man niya ngamin ti problema. Di ba ka di maibaga kanyak? Di mo na ibagat data di kantin. Oo. Wano dada to kanting ano kuma. Sa dinungar ti paparanta na may ibagam na nyaman ti problema. Ha? Ibagam mo na niya problema. Tulungan ka. Awan may tulong mo. Ket gapo ta naka-enroll akon kanintong lawas na pala nga mangruki ti klase manon name baga kini Alex kamapang kami Rizal Park. Api nga Rizal Park pa lang papananta. Sa dulo ko ma. Di na ba alam mo nag-check-in? Kako. Check-in? Di na pa yung nagaganda. Ori nga ta, nobyo kan. Saan mo pasamak dito? Di ako panakpak nga ron. Nakapanakpak yung magbaga. Baka ako nagbuhay na ako panakpak. Si Kamot.
Kaya't mo sumurot kanya kung saan. Sige. Iti Rizal Park, manong nimi dito yung amin, no kuwati masansan nga papanami, no kaya't mi, nga ibaga kang, no ibaga ati tunggal may san at problema. Uy. Dito yung amin, no kuwati masansan nga papanami kini Alex, no adda kaya't kung ibaga kang kuha nga problema. Kaya di, tada kami nga nakatugaw, iti may sa karagitsiyed. Dinamagdan nga dagos, no anya ngamin manin, tinayon ti dati matla problema. Kaya ibaga kang kuha naman, nga ti pa nag-enroll ko ang kwarta, kat ti ornong ko karagit iti di mga allowance ko. Kaya mo sawan, Maylin, tinakainikkan ni mamang mo, ti pag-enroll mo. Isunod nga ko nakeng ka, nga ti ornong ko tinangalaak, ti pa nag-enroll ko, ti pa nagbayad ko. Kata, di ka kuman dimawat ka ni papang mo, hana? Anak ko, kaya dimawat ka kuman ni papang mo at di nakainik ka ni mamang mo. Kasi ano kung mga dumawat akit isong nga rod, tinangibili ng kinimama. Ngagsardingak pa lang agbasa. Tawan ka nun, timaitad ni papa. Oo na, iti problema mo na. Naman natin, idagdagsin mo pa, tabalikas mo. Kaya nga rod, papuntutan ka rod. Sweetheart, daita ka man rin. Oh, shit ko. Kanya nga tanong, bisituan ka, padasem tong paeng ka. Nagsayang na kitinarumping ang bibig mo. Awan sabi, tinakaamal. O, sabi, tinaka-approve nga ng mas masahe ka na gito duwaman sana ti barokong mo. Oy, tinapagtripan na kasta, ha? Siguro, nagdigdigos ka, imagine na kala. Napatangam. Kaya't mong sawan, saan ako na virginity, arapaap mo? Nabayagan ngayon, arapaap ka, Miley. Isarting mo man, dada? Sika. Okay, pagsaritaan na karati problema. Ngayon mapay nga awan tiniited ni mamang mo. Nga kwarta. Kastamat tan gini, apay nga paritan ni mamang mo, ni papang mo, ni mamang mo, mamang ted, kinapit sa trabaho ni papang mo. Dito nga rin, tinakapungpungtot ko eh. Dito nga rin, tinakapungtot ko una, yung paset na. Kaya iso, kasakit una tinakam ko. Iso nga makagurak kini papa. Nang runak agurak, dakiti agina. Dakiti ayop nga agina. Sino nga agin na? Sino nga? Kat na historik natin nga, tumuknot sa dilangit, tigurak ka nagiti agin, Alex. Kagurgurak, ida! Oh! Susan ako, anak ko, mama. Please, sagdal lang ako, ma. At dati ito public place. At dati ito para ke. Handa ba't nga rin madududua. Ado tayo mat ne. So, agdal na ka lang. Ano tayo among masawa na ginitao kang ka, magtit ka ko na da. Talagang pagtita. Maylin, please, tal na kalaeng. Saan ka punto ka sta? Mabali nga pagtal na im latiwik nam, tapno makapagsalita tayo na siya. Manong namin no jakla pampanutan nga makadisturbo, dagiti adday ti bangir nga siya, ket talaga nga, dinak kumakayat nga, dinak kumamaanawa ni Alex. Tababayan ngamin, ti pa nagpungpungtot ko, ti pa nang ipeksak ti sakit, tinakam ko, akarkargahan ti barukong ko. Kat kasli iso ti mangkasay, isot mangkasay ti babantot, iti karkargaek, isot mang palagaan. Ngamin bes nga agpungtuta, kanagsangitak, insangit ko, ti saem nga marikrik na. Imbag dalat ni Alex, nga mga atibay kanya, nga iso manong name ti pangipekpeksak, ti pungtut, kan saem nga marikrik na. Maylin. Amom, saan ka nga di nga marigatan, di kasto nga raramidem? Palubusan lang lahing, Alex. Uy, palubusan lang lang. No, agsarding ka nga agpungtot, agsangit man ti sumarunong aramidem. Yung sa bagay, napimpinas no, agsangit ka nga agpungtot ka. Sige, agsangit ka nga ron. Api kaming nga nagbaling kasto ti biyag mi. Ti biyag mi kini mama. Lapya kini mama. Talabayagan nga inawat na ti kinabod no. Ngem siya. Diyak to pulos maawat nga adda kaagaw mi. Diyak to pulos maawat nga adda kaagaw ko sa bali. Nga putot ni papay ti sa bali nga babae. Meaning, adda kabit ni papang mo. Nga adda mat putot na. Kasadar mo pay.
Tsaka mo nakasadar ko. Inoo na sang misuna. Kat aramidam kat awatan ti kinapudno ah. No maawat ni mamang mo ti amin, ape ko mga di mo maawat. Tsak tupulos maawat. Ang kung tupulos maawat. Hando! Agtala ka na ko ma. Ay apo. Please, agtala ka ko ma. Para kanyang Alex. Kanta kami lang ti kastoy ti biyak na. Imagine ha. Nagasawad na papaki ni mama. Kat siyak tinagbaling nga bunga da. Aging nga ng doktalan ni mama, amalaksid kang kuana, kada dapay gayam sa bali nga babae, idibiyag ni papa. Apay nga minakastakin lalaki. Ha? Dahil mapmapnek, adalang asawa yon. Mga lakay sa bali babae. Excuse sa apo, dahil nga lalaki dita. Hanggang mapmapnek, kadigi babae. Pwede dulos buenos ko na mata. Uwan amok daydan. No jak mariro kita jakon mabilang tinamin anon nga panangisalay-say mo kanyak ti amin nga da kabit ni papang mo nga dapay putot na. Among naimula itinaganos sa panunot ko dagiti aldaw ken rabi nga gapat da papaki ni mama. Damdamagin ni mama no anya ti basol na tapno saktan na isuna. Tapno mangalap pa iti sa bali nga babae ti likudan nga addan isuna. Amom na imula ti panunot ko dagiti aldaw ken rabi ngagsangsangit ni mama gaputi raramidan ni papa. Nga gapu iti dayta ket ni imula met ti gurak ken ni papa. Agurgurak di nga papa. Gaputi aramidan na ken ni mama. I hate him. Nga Maylin, saan nga rubeng gurahan mi papang mo? Anya nga saan? Saan ko mga rubeng gurahan ti ama nga mang paspasakit ti inak? Gabutam, ama misuna. Nga man yung klase ng ama. Ano yung klase ng asawa? Apay nga duat pamilya na. Apay nga duwa kami nga anak na. Apay nga mabinga ti panawin na kata kami. Apay nga mabinga ti pagbambanugan na. Alaman, imbes ko mga para kanya amin. At nakabingay ko. Imagine, pagsardingan na ko nga pagbasahin. Kat portsira kon. Santak ikan di pag-enroll ko. Imbag dada urnong ko. Isot pag pinag-enroll ko ita. Awate mo ti kinapudno. Ano nga kinapudno? Diyak to puro sumangawat, Alex. Gabuta kagurak ni papa. Ken kagurgurak na dyan ang kina. Ti kabit ni papa. Ken ti putot na. Diyak to pulos bigbigan na kapsat ko iti kama. Saan to? Gabuta kagurgurak ida nga gina. Puurti kararuak na gina nga gina. Gusto na. Di ka marigata nagbungtot na kasta. Agdala ka la. Suwarden ka nang agbungtot ka nagsangit. Gusto na, sweetheart. Manong nemi kayat idi ni mama nga isina ni papa ti kabit na. Una, nakumat aramidan ti legal nga asawa no, di mangibilin ti asawa na nga isidam na di kabit mo. Una na ngem, di ka nung mabalin nga isina na, tada ka nung putot na. Okay. That is problema. Diyak ba isina, tada mutin putot ko kingkuha na ko na. Talo lang atawan nga inaunaak ngem ni Precious. Ta Precious tinagan manong nemi dayjay nga kapsat ko kanu iti ama. Ti putot ni papa itiruan ti sabali nga babae. Kat nabingay manong nemi ti panawon na kada kami. Nabingay, mabingbingay di masapsapulan na. Nga idi kat aramida ni mama ti amin na pamaspusan tapno agsinada. Ngem napahailaing aging ka nga inawat nanti kinapudno. Nagbalin pa ihen nga aggayem di kiti kabit kenti legal. Buwan mano. Ginayem pa yan ni mama. Di kabit ni papa. Imagine. Doon nga babae ti may mesa ka lalaki. Maylin. Kasi kang kanahin ko idi nga bagbagaken ka. Nga masurbal raing ti problema. No awate mo ti kinapudno. Kinapudno? Tinasikit nga kinapudno? No kabailam ni mamang mo nga mangawat ti kinapudno. Kabailam met sa bali ni mama.
Sa bali akman, Alex. Uwan, sa bali akman. Ngayon saan nga rumbing nga kaguram ni papang mo. Kaya saan nga rumbing nga kaguram ti kapsat mo. Kapsat mo isuna. Nagasat ka kindi tatakapsat mo. Nung mga sa baling nga ina. Ngayon siya. Kaya hindi kita dumaw dita nga gumaw-gawawa iti kapsat. Ngayon di damat may paen ti kapsat. So nga nagasat ka tatakapsat mo. Awan ti kapsat ko, Alex. Awan. Awan ti kapsat ko, awan! Siguro ka. Maylin, baka babawi ka ito ng naladawan ti amin. Sa kasapunan na katikapsat mo. Ipatig mo isuna kasi iti panang ipatig na ken ka. Bigbigam isuna kasi iti panang bigbig na ken ka. Nangarunagat. Diba? Nabayagin nga ta sakit na. Ha? Ken? Dandani matay. Tikapsat mo, diba? Di nga min? Uwen, dandani matay. Da sakit na. Nga dito nga sakit na. Kiti pangigas gastusan ni papakarigiti akwarta na. Sabi nga, ibuggaw mo. Anong naming? Saan ko nga sinong batang pagayad mga saludsud ni Alex? Ngayon ti kaunggak. Kahit agar-ari nga talaga ti gurak kaya precious. Ti putot ni papay ti ruwal. Kahit ko nakitinakam ko nga uray numat matayen na siya at matapno awan ton ti kaagaw ko. Nagtimak manin ni Alex manong namikit kinunana. Maylin, saan mo ko mga pagturayan tinalaos nga panagimon mo? Ada karbingan ni Precious. Pag-imimon nak. Pag-imimon ka ada nga ro din kabigay mo. Awan ti karbingan na. Sino? Dahil nga Precious. Awan ti karbingan na may rano ti pagbambanugan ti amak. Una yung putot ti amam suna. Para kanya ket awan. Ada karbingan na kinipapang mo. Taama na met isuna. Kaya dapat karbingan ni papangyo. Kenkwa na. Ngayon, no saan nga nakikabit ni Papa? No saan ko mga nakikabit ni Papa? Awang ko matigas to ita nga problema. Awang ko may suna. Pues, saan nga baso ni Precious? No apay nga timao di suna. Kaya talagang awan ti baso ni Precious kada kiti mo paspasamak. Iso nga di mo gurahain ni suna. Ipatag mo ti kapsat mo. Jack manin si mong bat manong naimita no maminsan kat husto ni Alex. Rumbeng ipatag ko, gabungar te kapsat ko. Ngem no kasta nga panunutak nga kaagaw ko ni Precious. Ket agarilat na tigurak ken kuha naman. Naging nga nagtimak manin ni Alex ket kunana. Si kamat la tinagkuna kanyak idi. Nga idi ta saanin nga agriri ni mamang mo, iyaw-awid pa yun ni papang mo ni Precious iti balayo sa kadi. Puno na ita. Magitam. Kahit na idi, nga isingad tirik na kanyak. Kahit idi, da papa, nga agsiningid kami nga kapsat. Agkapsat kam nga rod. Ngem, no way. Jack pulos inawat isula. Awan ti kapsat ko ang askeng kwa na. Ngem, rumalay nga awatem. Wan mahiling, rubang malay nga awatem. Ngayon so kumapailang ti panang bigbig mo iso na kapsat mo. Iso nga di kumapailang ang binigbig mo ng kapsat mo iso na. Kanyang arti maramid ko. Nito ti manikrik na. Jack bigbigan na kapsat na dyan Precious. Akaguram ka di pailang iso na. O rin ako markaroon di kasasad na. Nga danda ni matayan. Alex. Kanayon idi ni Precious iti balayo. Ngayon idi kwan. Di mo makikita, apay? Ada ka no sakit na? Sakit. Sakit nga milagro laing nga ti mabalin nga maka-espal keng kuana. Ngungguna na. Nga maawan ti basol ni Precious. Awan. Anyang awan? Nakalawlawag unay Alex. Dahil dyan nga Precious ti makaigapo no apay nga imbilin ni Papa nga isardeng kupay laing ti agbasa tapno maipae na laing ti amin kini Precious ti amin nga kwartana day ti basol na nakalulawag may sardeng ti panagbasag gapo kini Precious gapo tagada ti panagpapaagas na angam kayat na lang nga maispal ti kapsat mo isong ibugbog na ti amin nga kwartana para ti manaka-espal na sumarde ka na Alex kung ako na matulungan na kung ako na makatulong ka kanya ngam kontra ka mat kanya hana
Kung kontrahin nakman, tulungan ka. Ibagbagak kang katirumbing nga ramidem, ngam di ka matagtungpan. Iso nga makamukan. Inpasneg ko ti panagbasak manon na mi awang pulos ti sabali nga pinanunot ko no saan nga ti panagbasak. Amasapol nga makapagturpusak. Numanen ket awisan nak ni mama nga engkam kano iti ospital nga ayan ni Precious. Ngem no way. Ape ko mamapanak. Pambarakon pato. Mas dahaon ni mama manon na mi no sa dinot pangalalak iti kwarta nga gasgastusek. Dadi matten mangmangted. Tawan matten ti ited ni papakeng kuana. Ngem kuanak matmanong. Nga dapay lang usarek. Ngem no maibuston. Baka no sumrekak to ng trabaho. Kidaripin ko tagbasa kinga makapagturpusa. Malmal pasen ti umuna nga semestre manong nemi idita iti may nga malem. Apanagawid ko kuma iti balay. Agur-uray ako ni tricycle. Nga pagluganak idita at daago ni kanya. Maylin anak. Papa? Di na kumaliglikan, please. Di na kumaliglikan. Agsarito ta. Ano nga minti kagari ko, anak? Tayo may kapay di manon dito eskwela. Anak, pakawan anak. Madabasol ko ken ka, pakawan anak. Ken, pukawam kumahan tiguram kanya. Pakawan anak, kada kita nagkurkuranga ken ka. Kada kita nakabasbasulak ken ka. Nabayakin nga, si Papa ni mamang mo kanya. Ano to ko layo? Nabayagan nga si papakawan ni mamang mo kanya, kunak. Kaya nabayagan nga inawat na kinapudno. Kinapudno? Nga duwada ababay ti biyag mo? Hoy, kaya nada ni Precious sa kabsat mo. Kabsat ko iti ama, iti sabaling nga ina, nga nagbaling nga kaagaw ko isuna. Ngayon kapsat mo isuna, anak. So kay maya, takidawakan ka. Kinidaw na kanya. Sino? Ni Precious. Kinidaw na kanya, kada kami, nakasarita nakakumasakbay ti amin. Papa? Kaya't nakakasarita ni Precious. Sakbay nga matay. Kas makita mi tilangak. Adun timrasan ti bagik. Kapot ka papanunod. Ken kababantay ken kuana. Ket italaing manen nga nagarubos ti kiti adu alulo. Nga nagsangsangit. Pa, nasa nga gawid akon. Ada ni mamang mo iti ospital. Makikuyog kan. Makikuyog kan kanyak. Tay, itulod kan to. Itulod kayo to kani mamang mo. Kalpasan na makapagsalita kayo iti kapsat mo. Pangasim anak. Ang pagpakasya ako na ikan ka. Patgam ko matimaoda akid daw ni Precious. Mapili-pili ta kasi murot kini Papa manunemi. Makitak manin ti kagurgurak unay nga Precious. Ti kaagaw ko iti pamateg ti maysa nga ama. Nga dadapayen ngayon bukbuk ni Papa ti amin para keng kuana. Ket siyak nga original nga anak na, iti original ken legal nga asawa na ket siyak ti binaybayan na. Nga talauna ti nasakit tinakem ko. Dahil talauna ti kasakit tinakem ko. Ti panggurgurak ka na kwada. Nang runa iti anak nga gaagaw.
Si mabat ni mama kada kami kini papa idiadta kami ni hospital manunay. Nagyaman ni mama tadibtengak. Ngay manugutak nga simurot kini papa tapno makasiritak kano ni Precious para iti maudi agundaway. Anya ko makanya numatmatayan ni Suna. Mayat tapno awanin ti kaagaw ko kunakman ni tinakam kumano. Uwan manong nemi agar ari ka nagturturay tinalaos nga imon gura ken nga kapungtot ko. Pungtot ko kini Precious. Nga nagtultuloy iti kinatangken ti pusok. Abim mato ti pusok. Alimandok pa yan. Limandok pa yan ti pusok man. Emedi ta makita kun tilangan ni Precious man. Tsak matan maawatan ti nagriknak. Kaslas jakpat yan manong nemi. Jak pa yan mamati. Nga iso da ito ni Precious. Papa, iso ka din na ito ni Precious. Uwan anak, iso. Ni Precious, tikapsat mo. Ngayon papa, abay mo na kasto tilangana. Nabayag ka din launa yun, dahil dinaudi nga yumay ko. Ken iyumay na di jabalay. Nabayagan. Takalpastan na di, imuna kapanangitaray mi kang kuha na iti ospital. Nga nakaamuan mi nga daan sakit a kanser iti utek. Ket adalat ta ni Suna ti unay ti balay. Balay ken ospital. Dahil tati pagsinsidumblatan napapagyanan. Balay, hospital, balay. Oh my God. Yung karigatan mi agpaw ti biyag na iti so amin na pamuspusan. Agpanuray ti kwarta. Adua kwarta. Aging ka kumarkaro. Kat kastoy mo tinagbanagan na. Tinagbanagan ti kapsat mo. Nakakaasin tilangana. Nakakutkutong. Tilayangin ko din na tikamalopkop karigitito lang na. Nakaununig da kiti bukal ti batan. Nakalaslasad da kiti pingping na. Ano saan nga kutin? Ano saan nga aglutin? Tibaro, agkuti ko lang. Ano saan nga agkutin ti barukong na kaslamaysan nga nalamiis abang kay papa. Si kalaing ng tururayan na anak. Si kalaing ng tururayan na. Kaya't nantigin na. Ngayon di na maarami naging ka nga, di na ka makasarita. Agsarita kayon, ngagkapsat anak. Agsarita kayon ngagkapsat. Kasarita mong tikapsat mo. Sagbay ti amin. Panagriknak manong nami kat namin pinsanan nga limok neng tibim mato kilimandok nga pusok para itikapsat ko. Nagtugawa kiti iking ti katre iti sikigan ni Precious. Kat inalak ti may nga ima na. Ken dua adakulap na iti nakaputput iti dakulap na. Kitkitahin nagtikapsat ko. Nga tumtumrem di kitiluana. Agungap-ungap di kini bibig na kaslad kayat ng ibaga. Kaslad ay bagbagan. Ngem, jak lamang kabuti kinakapsot na. Iso nga tinaramid ko manong nemi kat inya sadag ko ti may sa lapayag ko karigi bibig na. Kat nalawag ang mangig ko. Dagiti balikas na. Balikas ni Precious ngaksang sangin.
Agyamanak, tadimteng ka. Agyamanak, tadamit la panawen ko nga makapagpakawan ken ka. Makawanan nak, kadagiti nagbasulak ken ka ate. Pakawanan na kami kinimamang ko. Pakawanan ko mamit ni papangta. Kat naragsaka ko nga matay. No makasarita ka. Naragsaka ko nga matay na makasarita ka, ate. Nga mangig ko, ti panang pakawan mo kaniya. Kada kami. Ate, sa mundo ko mga baybayan ni Papa, ina ko natin. Kaya't kundagin na, panawan kayo natin. Uwain manong nemi no kasano, edi pa nagsangit di precious, edi pa nagpakpakawan na, edi pa nagpakpakadalan, mas pay, di pa nagsangit ko. Nga nakula pa nan di kiti matakit di kaado di kiti nagarubos nga luluwak manong nemi. Katsang ko lang nga basta pinatpatanan ti nakulap ti kapsat ko. No dagit inarakop ko nga mismo isuna. Inarakop ko. Kat nang sangsangit ako. Precious. Precious adik ko. Saan ka nga matay? Saan lang kami nga panawan? Ako ma. Kat siya tirumbay ka pangawalem. Kapata siya tinalawag ka nagbasol kang ka, Precious. Ano na kita nagbasulak kang ka? Ano na kita nagkurkurangan kang ka, kapsat ko? Inruruben ka. Saan ka binigbig? Kinagurgura ka. Nasaan nga yung ngurubeng ang gurahin ka? Awan ti basol mo, Precious. No di ka siyak ti nagbasol. Gusto nga siyak ti rumbeng ang pakawalam. Agbiyak ka pa yatin ko. Tapos masulnitak na ginado nagkurangan ka. Agbiyak ka pa. Ay, di na kang panawan. Saan ka mga pumanaw, Precious? Saan kuma? Kastaon nga ron ti panagsangsangit ko manong nemi. Kanadamat ni Papa iti sibay ko amangat atibay kanya. Kanadamat ni Mama kani Tita Arlene nga ina ni Precious iti asidagmi. Nga isuda ti isuda ti mangsak-saksi iti mapaspasamak kada kami ngagkapsat. Pero adyaman ti mapasamak iti kapsat mo, Mylene. Agbalin tayo ko mga nga si Tirubiker nga umawal. Nga mapay isot na rumay nga matay, Papa. Saan nga mabalin, Papa? Mabalin no isot nakem ken pagayatan di Diyos. Nga mapay. No ka ano pa yung maamiris ko, hindi kinabod no. Kasto matente na napasamag. Kasto latibya ka na. No ka ano pa yung marik na ako, hindi kinapatig di kapsat ko. Isumatan di ba nakapukaw di kikuana? Saan nga mabalin, Papa? Saan nga mabalin? Saan nga bali, anak? Tapinakawan mo ni Suna. Kaya't pinakawan na kabatin. Kas iti kunati kapsat mo. Naragsakin na matay. Ken mangpanaw ka na tayo. Limukay kat lumuklokay ti panang pet-pet lumuklokay gan pet-pet-petak ti dakulap ti kapsat kumano. Tinalyaw ko nakakidem kan saan nga kutkuti pa ti baroko nga. Anak. Wala anak. Papa.
Awanin. Awanin ti kapsat mo. Pinulsuak na nun, Amy. Talaga awanin. Saan? Saan nga mamaling nga matay ni ading ko, Papa? Saan nga mamaling? Ngayon saan nga mang angis? Precious. Precious ading ko, apay. Apay nga pinanawan na kami. Awa ading ko. Iba't batig ka. Iba't batig ka unay-unay, Precious. Iba't batig ka unay-unay. Naragsakin ang pimanaw. Tikapsat mo, anak. Naragsakin ang pimanaw. Tanagkita, kinasrita kayo. Ken, nagpinakawan kayo. Kumapay. Abay, kasto ti amin, Papa. No, ano pa nga, limok mo yan ti pusok, uno limok na yan. No, ano pa nga, limok na yan ti pusok. No, ano pa nga, nagbalinan nga, napatag kanyak, tikapsat ko. Kaya wamatan, tigundaway ko ang sulit, kaya kita doon nagkukurang kikuana. Precious adik ko. Precious pagawanan na ko, ma. Iba't patagkading ko. Di kanto pulos malipatan. O hindi kanto pulos malipatan. Manong nemi ado ket ado nga luwa ti nagarubos kaniya. Kada kami nga mangipatpatek kini Precious. Manipod iti panaka imansayag na agingga iti panakaidulin ti bangkay na. Kadyak pulos inadewan. Kada damat latta manong nemi da papaki ni mama nga bastaray ni Alex. Ti adda iti sibay ko nga mangat atiba kanya. Ay, Mylene, ti panangawat ti kinapod no. Kaya suting pakabang-aran ti agdama nga maniknam. So, awatin mo ti kinapod no. Awatin mo. Kinapod no nga agbabawi akman. Ngam naladiwan ti amin. Mylene. Kinapod no na ora. Nga ora no, kasano ti kinatangkan ti puso kidi. Kitlimok na. Ngam jakon may babawi pa, hindi kita nalpasan nga napagtik. Nga awanan, di kapsat ko. Di kapsat kong ginurgura kidi. Di kapsat ko nga nangipatag kanyak, ngam jakbot pulos inawat. Awanan iso na. Kadawanan, di kong daway ko pa nga agsunit. Kaya kiti adugan nagkurkurangak kang kuwana. Dahil tati kinapudno, arumbeng awatek. Dahil ta ka di, Alex, when? Iso dahil ta. Ngayon iti napintas awagas. Kasano? Tada ka din napintas awagas, o no? Napintas sa mapasama? Mapasama ka di ba sakbayan? Adda. Adda, umuna. Again, inanan, tikapsat mo. Nanagsak apimusay. Nakapagpinakawan kayo. Limok nung tipusom keng kuana. Kadawanan tigura keng pungtut mo panggap iti barukong mo. Awanan tigura keng pungtut nga naipunpen iti barukong mo. Agpeso, nga awanan ti manik na kagura keng pungtut. Nga magsagsagaba agladladingin tak Alex. Ladingit itan ti marikrik na nagaladladingit. Nakaladladingit unay. Ngayon tiladingit, amarikrik na mita, ket alis tulahay nga mapukaw. Basta, amumon nga awatin, di kinapod mo. Alex, masulnitam, tenyaman, anak kurangam, idikapsat mo. Babayan ti parang tungpal mo, kada kitibili na king ka. Kasama mo baybayan, ni Papangyo. Uwan manong namin tuloy ko lang tanagsya, nagsangit ket kinuna. Yung nasasir ko man si bibiyag pala ni Precious.
Alex, lapno ka sa takin makapagsulunit ako nga ti mismo kang kuha na kanili ado nga nagkurkuranga. Ngayon, kan may parik na kumamat, iti ayat ko kang kuha na. Ayat ti may sakapsat, ngayon awanin precious. Awanin ti kapsat ko. Awanin, Mylene. Awanin, Alex. Tas yung ti Mylene. When awanin ang makitkitam, ngayon madantulat ta karigit lagip mo, lagip yo. Lagip tayo. Ani precious kat nakasasayat unay nga anak kan kapsat. Si bibiyaglat ta ni precious, iti lagip tayo. Nasakit man ngagpaiso nga awaten ti kinapudno manong nga masapul nga ibturan day nga sakit. Takalpasan dagiti ladingit dumteng ti barong agsapa nga mga barong agsapa asumingising ngumis isim ti init. Nagsinan da papa kini Tita Arlene nga ina de di Precious. Tadi tatimbilin idi ni Precious. Ngagsinadan kat ipamaysan ni papa ti panawan na kinayat na kada kami kanimawa. Ket kasta nga rin tinapasamak manong nem. Nabukil matlayang ti pamilyami nga awanin ti sabari pa nga pamilya ni papa. Nagbalinan nga napudno kani mama. Nagbalinan ang napudno kada kami. Dili na makapagturpos kami kini Alex manong nemi ket nagtek kam ti board ket nakarawar kami. Ket kapo ta addan bukod mi, addan trabaho mi ngagpadpada. Ni akit, tiyak matin napupuutan manong nemi, nga idiawisan nagdinner date kami, ket imanugo ta. Nakapimpinas ka, Mylene. Oh? Ito na nga, mangikuking kareta. Api nga di mo imbaga irikan niya, kanapintasak. At ako kanapintas, no, agpupungtot ka, nga makagurgura ka, nga di mo amot umisem. No, kasta saan ka napintas, hindi? Saan? Apay kinikaya't naglatang, gaputi-pat-patik ka. Narupangat ka man, agpupungtot ka man saan. Agsagsagaba ka man saan. Gaputi-pat-patik ka latang. Lalo manitan, ngay patag ka. Gabutawanan ko retret tamuging mo. Naka-blue-blooming ka. Nakapimpintas, ti ora. Kat anong oras din. So nga, nag-date ta. Sa tapay minom. Oh, taugak pa di, baso. Warta ka nagsa ha. Kung may alak, may balak ha. Manano ko ma, kalpasan ito restaurant. Hindi taigid di bay-bay. Manong nemi, namin pinsan matan nga pati ni Alex kat napalok ng natipuso. Awang pulos pa nagkitakit ko manong nemi. Idi tawisan na, idi may isang beach resort. Kaya ito open cottage. Gapo tarabi manong nemi, nakawaywaya ni Alex. Nga nangala anang bagkat kanyak sak. Inalanak kat napasaklutak ken ko. Alex ha? Agorik ka. Nabayagan ngayon uray ko na ito agundaway. Idadata pa lang ti college, imagine. Irunog ta. Ti panagsinged, panagkayam tayo dito second year college tayo. O, second year, third year, fourth year sa 2 years time. Ti 5 years nga nag-uro. Uy, Alex! Nagloko ka. Abay yung saliksik mo, didakulap mo iti baro ko. Oh. Loko ka. Gidagang ka, Alex. Naimbes ko mama nun, Nemi, nga akalik, didakulap na nga nanggamatan iti mansanas ko. Napangkukit indiin. Takayat ko manong Nemi nga riknaen no kasano, iti imas, ti pa nakapisel-pisel, dagiti mansanas ko. Opo, nakapapaot ka sa gawisyo, tiriknak manong Nemi. Yang ronan lang ronan, di mo na agkan na, titingad ko, tanakatangan at nga ronan. Alex, kalpasan tisang sangit ken pungpungtot. Kahit ko mangig, ti panagasog mo. Asog nga niya. Asog no,
Uy, ale, nga ba nakit inikata nga namin pinsan ti Brak, kan ti Badok manong name kat ne, agdededen kagat-kagatan nan manong name di man, Alex, ala, Uwen manong name, kasta una yung ti panang manson ni Alex, kalagit ito mansanas ko. No maibus nga takit awang kuman, tinalisto na ka ng kirap-kirap. Nagmayat ka din nga riknain manong. Imagine, for how many years, nga nabayag kuman, amapaspasamak kada kami na ito'y kini Alex, nga man niya nga ron. Nadanak iti problema. Gabuti ka adda ni Papa, iti sa bali ng pamilya. Gabuti pa naging imon ko, kini Daddy Precious man. Ngayon kalpasan nga nasulba na di nga dakala problema, ka nakapagturpos kami, adano wayami nga mga ramitik. Kaya't mi kini, Alex, sinakroy na kon manong name, kininsurrect na kon iti kwarto, iti nga cottage. Alex, naskan ka din. Saan ka di nga naskan ko mga kasartap ay sumarsaron nun ti kasar. Maut odi, yun unatan ti honeymoon. Honeymoon. Manong name, naikat nan ti arwatek. Agraman pa yun, manong name, ti tapari ti baba. Idi pa idanak iti kama. Kaya nakalalisto maten manong name, nanguksub ka kiti arwaten na sa simagpat. Kat rinabawan na kun manong. Nga nagraipan ti barokong ken barokong. Naglanang iti nakapapaot na kinibibig mi. Nga kamayatan day tanging kampanagga. Inagek apa naglips to lips. Kalalikutok manong name iti nakulap na taddan ngagdaktakiwas iti baba. Iti nagbaitan di kiti legs ko. Mapanamaten kurkuriruan manong name sukit-sukitin. Sursurbian na maten manong name no kasano ti pamaanan to tap na masarek nga dagos iti ruangan ti kuwem. Medyo pungut-pungutan na pa manong name iti buok ko iti baba. Sana sukit-sukitan kurkurikor. Sana pirit-piritan manong name bugto nga perlas ti tuktok ti ruangan ti kuwem. Sana yung pababa di kiti bibig na manong name iti barokong ko. Manen, Alex, Alex. Tagalpasan ti alpasan manong name iti unuguken sang sangit. Si Baruno manong name iti kaslawang patinggan ng areng-eng kan as-aso. Nangro din manong name iti bababa na pa iti ulo na kadaddan iti nagbaitan di kiti nausnay nga legs ko. Alex, kung namalon na napsug kay tay. Sa bali po tayo na ito eh. Yung laglagi ma'am, saan ko pa nga nabugwa? Ma'am, naraman na hanga nabugwan. Dapay raman na nabugwan. Alex, Alex. Hindi di nga rabi manong namin suko ka namin pinsahan ka ni Alex di kina virgin. Ti amok idikat sa anin nga mapasamak pa iti kastoy. Tati amok idikat problema nga agnanayon. Nga makalbasan nga nasulbar ti problema. Kalbasan manong nami nga nagpasarami tila dingit. Dahito yun supapak tila dingit. Tiragsak nga slawang patinggana. Tiragsak iti pa nakaitayok-tayok ko manong nami tiragsak kalbasan nga naburaken ni Alex ti Kristal. Alex, mapanak manin Alex. Masansan din nga raramidan mi dahito ka ni Alex manong nami. Aging nga da nagpitpitik iti saklot ko. Kaya mamuan manong nami da mamakin papati ka sa saad ko. Anya palang tururay nyo? Madanggam ka diti apo ko nga bastardo mo bastarda? Ang pagdanagan nyo, Papa. Mama, kalbasan ti dakilidi nga problema tayo. Awanin ti sumarunong sa bali pa nga problema. Iso ang pagdanagan nyo. Tapaman lagi din nga mamuan ni Alex kanda nagpipitik ti saklot ko. Sigurado, ibaganan nga dagos ti William Mary mi kanya. Kasta nga rod tinapasamak manong nami. May dan nangas asawa kat natulagan ti kalay sami
Iti madununan data manong nemi nga aldaw ibilang ko may sakali kiti kararagsakan na paset ti biyag ko. Tinanayon manong nemi nga panagmaymaysa ti bagi puso ayat mi keniya Alex. Ti panagsin na pata panagkinarimi ti sangwanan imatang ti Diyos kanimatang digiti tao. Anilang patay ti mabaling nga mamagsina ka na kami. Kani daw dawat ko sabi ko saan kami nga maadaan ti problema? Saan to ko mga tumulad ni Alex idikas tinaramid ni Papa? Saan to ko mga maadaan sa anak to ko mga maadaan ti kaagaw? Awan to ko mati kaagaw dagiti agbalin nga anak mi. Saan to ko mga pumutot ni Alex ti sabali nga babae? Kaya dahil nga rin tinapasamak manong nemi nag-retire ni Papa, ti trabaho na, kaduwadan kini Mama, iti mga aywan ka nagritalo nga po ko na. Intultuloy mo midlat tama nung naimi, kini Alex, iti nagtrabaho para itinaranya kamasakbayan, dikiti anak. Nagbalin nga nasingpet ni Alex, nagbalinak ba't nga napudno ken kwan. Lopesan lat tabat maliklikan, dikiti suliso. Anugutan ni Alex manong nga idi tasang kami pa nga gasawa kat ado di kiti bang sulsulisog ken kuan nga ora itanda gasawa kami adulat ta di kiti bang sulsulisog ken kuan kinore siya adulat ta di kiti lalaki takunada no maaramid ti babae o no maaramid ti lalaki ti chicks maaramid kanu ti babae iti mangala iti number 2 na ore no addan asawa na. No, apikit kami nakastoy manong dili aduma. Ape nga ta, saan tamap nen? Iti maymaysa. Indaw-dawat ko kasta kumat pagtungpalan na manong naimi ti pamilya mi kini Alex. Ketkuhen. Agsipod, tatarakkelin na kita anak mi. Napigsapay lang ti Papa kini Mama. Kat nagtultuloy ti kinasingpet ko. Kat kinasingpet ti asawa. Nagtultuloy na tamat ti irut na iti arakop mi. Bara ti agek ken aprustitunggal may sa kadami. Sana pulos ngagmaumaw ti ayat, dinto pulos agbaliw. Takuna ni Alex, ore no agpadpada kam to kanon nga agkurkuribet-bet. Siyak ketsak to kano pailan ti patpatek na. Akas tamit ti karikken ko ana. Dahito nga rod manong nemi ti pagkabuklan, ti pagkasaritaak, kadagyaman aklaunay iti anos mo, nga nangurnos, halpasang nga nakinsan keng kati detalyena. Kaya nagyaman naglaunay mat iti anos mo, nga nangibasa, kaya't sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagstreamingan di biyag, kadagiti padak, nga nagbuya. More power to your program anong. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Mylene. Thank you, Mylene. Tingka pa nagsurat.